Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa. Muab tsiab noj tag ces kuv cov me nyuam taij taij yuav mus ua si ces ntawm no yog kuv cov me nyuam thiab. Ntawm no ces yog kuv tug tub thiab kuv tug ntxhais thaum yau yau os. Ntawm no ces yog kuv niam nawb. Ntawm no ces yog kuv tus ntxhais hlob wb ib niam tub os. Muab tsiab noj tag kuv cov me nyuam taij taij ces kuv lam coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si, lawv yuav mus kawm ntawv ces lawv taij taij ces kuv lam coj lawv mus ncig ua si ib hnub os. Yus khwv khwv laus tag li no los yus twb tsis muaj ib pob nyiaj coj yus tej me nyuam mus ua si kom zoo tshaj qhov no. Tiam sis tej me nyuam taij taij ces yus lam coj tej me nyuam mus ua si ib hnub li no los tej me nyuam twb zoo zoo siab tias yus yog lawv ib leej niam, yus coj tau lawv mus ntoj ncig ib zaug li no, pom tej nyuag chaw zoo nkauj li no, dog dig no no ces lawv ho tsis tu siab rau lawv leej niam tias luag niam coj tau luag mus los peb niam twb coj tau peb mus thiab no. Tej nyuam tsis paub ces tej me nyuam twb sov sov siab lawm nawb. Ces qhov no ces yog kuv coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si os. Noj tsiab tag ces kuv cov me nyuam taij taij yuav mus ncig ua si no ces kuv tias yuav mus los ib xyoos ntev ntev cia kuv coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si ib hnub no ces kuv coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si nawb. Tsoom me phooj ywg, ua neej nyob yus yeej xav xav muaj kawg nkaus tiam sis yus peem peem tag yus tes yus taw ces muaj tsis tau lawm ces yus kuj kav liam xwb, yus tsis muaj ib pob nyiaj loj loj coj yus tej nyuam mus ncig deb deb mus pom tej chaw zoo nkauj tshaj los yus twb siv tag yus lub dag lub zog lawm ces yus kuj tsis pom qab ua tau li cas li os. Es kuv cov me nyuam xav xav mus lawv taij taij kuv ces kuv tias noj tsiab tag tej me nyuam yuav rov mus kawm ntawv ces kuv lam coj kuv cov me nyuam mus ncig ua si ib hnub no ces peb lam mus ncig ua si ib hnub na. Ces kuv tus tub ntxawg tsis paub dab tsi ces kuv tus tub ntxawg sov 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 siab, nrhiav xyiv fab lug ua ntej xwb. Yus yog ib leej niam, yus pom yus tej me nyuam luag ntxhi ua yus ntej, nrhiav luag nqeeb qhuas li no ces txawm tsis muaj ib pob nyiaj los yeej zoo zoo yus siab li lawm os. Ntawm no ces yog kuv tus niam hluas Nkauj Ntxawm os. Peb tug no ces yog peb peb viv ncaus hlob na. Ib leeg mus nyob ib sab ntuj deb deb ces peb tsis muaj tej eem zoo zoo nkauj los yog tsis muaj cov duab zoo zoo nkauj ces lam muab cov duab phem phem li ntawd coj los tso es lwm hnub tau saib ua ke xwb. Es nej tsoom phooj ywg sawv daws pom no los nej ho txhob thuam peb cov viv ncaus thiab, nej ho mus pab txhawb nqa peb thiab nawb. Ib leeg nyob ib sab ntuj ces xav yuav ib tug duab zoo zoo los twb mus tsuj tsis tau ua ke li os tsoom me phooj ywg. Niam thiab txiv lawv yug peb yog ib co khaub ntxhais xwb ces ib leeg nyob ib qho deb deb xwb os.